Oh my God, turua dung. Kébungko guys, panma kato. Ongoran panma guys, kébungko pak. Hello Mising réngam, hello guys. Appíngém kumríksudung, ngo jugapéku channel sok ngo juganpéku. Silo ngo gítung mane sé ngolukké supak arík season é kangkíto. Asso ipakkang, ajjo:ko arík pédong atonam sin kangkíto kangkan. Mane potar kírí asso ga longko mane píkak karagla dunga boy aru nolu. Kayamílo ekdom live itkana dungai. Supak émpigél kanam asso ba ipakkang. So émpila silo okoko iyén ukum so lockdown dariya. Langiko sorkapé gídak. So guys, nolum sin dekhaiyé. Ngoluk potar kírí sin léngkanyé. So keidin araso ngolukké sin lébong ramu sin nolum dekhaila dueku. So guys, agolok kato. Oi kato ngo gídakbo guys, kato. Sé ngoluk potar dokké hémpé gídak. Sé angkíta tígat sé billa dunai. Kaparupé nolu. Sé ngoluk potar kírí tí kato. Tí kangkana ngoluk potar kírí sé kato. Mane kangkané kayuma mane supak ajjo:ko supak keidin araso gejigé gerom sayo. Ruarém burum lemíloi mane kangkan supak ahodiya poyodok lédupé geji gerom ni. Nolu kala duto agolopé. So guys, kabék dupé langi. Kuntiyém sin patung aru kumara baro kuntiyém paino kala. হাতিয়াৰ আছে, হাতিয়াৰ। চকী দিয়ে, গেলা চৰ দিয়ে। Sorry guys, ekta palu. Guys, ये मिल गया एक तो। So guys, akrab. Ayo guys, katok aku. Ujan ngotu. Sorry, dane panda. चुप, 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 साइड, साइड। ये है guys, देखो, akrab. Katok, kangkan ora. Linda. Jadi, kangkan ora. Ya. অলপ পিছত চাবি আনি লাগিব। अब जा रहा है हम लोग। हम लोग उधर पे जा रहा है अब। So guys, ngoluk potarém kaik dupé kangkíto. Ar kotiyam parila tabo kabék dupé. Kabék dupé ngoluk potar dé kato. Asiya ipakkang sé ngoluk arík. Acho ipakkang. Té ngoluk ajon gímíndak kato. Kato kua ho mane ruwan lepanama bompi kerasin kangkuto aso ipakkang supak doreng kupak lagi kangkubo pacce besi ipakkang. Lonyi so. So guys, katok ka potar ara sé gíladung mane hagor ara lo gíladung émna. अरे कहना क्या चाहते हो? Hagor ara sé gíladung kangkuto. मस्त जोक मारा रे यार। Kangkuto acho. Donyi mane bolo wangka dubo. Donyi kídí. Supak ho langi soriye, nol kala dutok. Agollo video skip mapé. Finally, langiyém sorapto bong supak ngo langidém kayeku, ongo panduye panmai nom léngkanye, agolopé kala dutok. So, ba ujan ongo pak soi dutu. So, no léngkanye guys, kala dutok. Guys, Theko paro kato. Acho ko sorgo tamke theko paro.